Ирыстоны цӕрджытӕ абон сӕмбӕлдысты сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы Уастырджийы боныл. Алы ирон хӕдзары хистӕртӕ дӕр скуывтой се ртӕ чъирийы. Сӕхи ӕмӕ сӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхстой тымбыл хъӕды дзуарыл. Куырдтой ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ бӕллиццаг фидӕн. Хуыцауы арфӕ сӕ фӕндыд Ирыстоны фӕрныгад ӕмӕ сабыр цардӕн дӕр ракурын. Йемӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хуыздӕр куывд нысаныл сӕмбӕлӕд. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ адӕмӕн ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Зынаргъ Ирыстоны цӕрджытӕ, арфӕ уын кӕнын нӕ иумӕйаг национ бӕрӕгбон Хетӕджы боны фӕдыл. Ацы кадджын бӕрӕгбон сӕрмагонд бынат ахсы Ирыстоны стырдӕр бӕрӕгбӕтты къӕлиндары. Ӕнустӕй рынмӕ ацы бӕрӕгбон сси нӕ адӕмӕн иу нӕ чи кӕны, ахӕм бон. Ацы бон ӕрӕмбырд уыдзысты ӕппӕт Ирыстоны бинонтӕ се ртыгай кӕрдзынтимӕ мӕ кувдзысты Хуыцаумӕ мӕ Уастырджимӕ, мӕ курдзысты нӕ Ирыстонӕн сабырдзинад, ӕнӕниздзинад алкӕй бинонтӕн. Мӕ уын мӕ зӕрдӕйы стыр арфӕ ракӕнын, цӕмӕй Ирыстон кӕддӕриддӕр кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, ӕмдыхӕй, ӕмзондӕй размӕ цӕуа. Кӕмдӕриддӕр сты нӕ Ирыстоны адӕм, уыдон кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, ацы бӕрӕгбон никуы рохгӕнгӕйӕ, иумӕ та цӕмӕй бакувой, мӕ уыдон дӕр нӕ Ирыстонӕн бӕркад, амонд куыд бацагурой, уый мӕ зӕрды и. Арфӕгонд ут иууылдӕр, мӕ уыл амонджын бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕд. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ Ирыстон тыхджындӕр куыд кӕна, мӕ йын афӕдзӕй-афӕдзмӕ ацы бӕрӕгбон иумӕ куыд кувӕм, мӕ сабырӕй, ӕнӕнизӕй, ӕнӕфыдбылызӕй Ирыстоныл ацы бӕрӕгбӕттӕ куыд цӕуой, уый мӕ зӕрды ис. Амондджын ут, бӕрӕгбон хорзӕх уӕд!